Ngaya makinga aramanukanye imizigo. Uwo ni umufuko wiki? None usi umufuko, none wuzuye indagara. Anagahumbi kamwe. 1000. Eh. Kandi nka aka ai umuryango urashobora kurya ugahaga. Eh, none siki. Nk'ibi biba byavuye he? Yabura Igitega. Ah, iziva Igitega. Go. Iyi ni ifu y'ibigori. Ego. Iyo ni ifu y'ubududu. Ah, aha ikiro nangahe? Ikiro 2000. Aha naho ku bududu? 1003. 1003 gusa, umuntu akarya ubugari bumeze neza. Eh, basha ibintu vy'injya kweli turipanze, umva ubududu burazimbutse. Ifu y'ibigori tuguma twabahereje. Ego. Ikintu tutarima n'umuceri gusa. Iyo ari mu ci usanga zizimbutse. Zigurwa ngahe? Zica zigurwa nk'izo usanga ari 5. Ah, urumva ubu zazimvye ngaha. Zirazimvye. Urumva izi ngaha rimwe imwe, zibiri, zitatu, zine, zitanu zigurwa 500, zirazimvye. Mama we. Sha mpava ngenda ndaziguze namanuka. Murumva itandukaniro riri ngaha no mu Cibitoki. Hamwe twagenda mwarumvise yuko hoho itomate zigugwa 500 ko zizimbutse, mugabo ngaha mu Rutegama itomate z'500 zirazimvye. Nawe kavumvu kose gaterure ndakabereka. Zimuzandirangaye. Mwako aho nangahe? Aha ni 3000. 3000. Eh. Akavumvu kose intore 3000. Murabona indya umuntu azokubwira ngo mu Burundi nta ndya zihari, muzoshe mumuhereza ino video ndiko ndafata. Shina 500. Senkesa ngene senkesa. Yego. 500 ingazi. Ingazi. Aho ingazi uragaburira umuryango ngaha mu Rutegama. Yego nyene. Alhamdulillah. Utuguza ngaho utwo bosi? Utuguza ngaho utwo tomate? 5. Senkesa. Ugacugura senkesa ishu, itomate za senkesa, ugacugura ishu rya senkesa, nuza za senkesa 5500. Ikirungo c'300. 300. Nkacumba ubugari. Yego. Umunsi ntuheze. Basha uraheze. Umuryango wose. Urarya ugahimba. Kandi ngaho umuryango w'abantu bangahe ngaho? Umuryango w'abantu batanu urarya ugahimba. Ku mafaranga angahe? Ku mafaranga 2500. Iyi ni imifuko yuzuye indya. Eheraba rero, eheraba rero, eheraba rero, eheraba rero, eheraba rero. Mwabonye bya bijumbu mwe tugiye Bujumbura ngibi ngaha. Murabona ko ama probox ariko arabipakira ngaha. Mwabibonye? Abiko birapakirwa ngaha rero mu gisagara. Ukuri kwamye izuba riva. Kandi kubeye nziza. Kandi kwibeye nziza twabibonye. Nta busuma. Nawe ukeneye kurangura, ehe amapapayi tuzoyasanga muri Roka Golf ryazimvye. Mama nguyu ngaha ariga ariguriye igitoki. Nisaga muvyeyi, nico uguze? Ukiguza ngaha ico? 10,000. 10,000? Aha mumbona ndi, murabona ndi komine Kiganda. Yap. Ah, naduze n'imburugini gushika muri komine Kiganda. Ni mu Rutegama, muri zone Rutega. Izo ni Rutegama? Voilà. Rero narabemereye yuko nza ndabatembereza, niyo mpamvu nabanze kwanza gushika ku zone kugira mubone yuko ariho ndi. Rero ngaha niduganiye na Mr. Vibe. Mr. Vibe. From Yagate. Twaduze niki? Turi kumwe. Niki? Nimburugini. Nyewe murayibona. Mwayibonye. Yeah. So muri rwa ukurikirane nyene hari abantu rwa content bakora kuri Agateke bambwiye ati ubu bandanye izo content nyene. Byaratesama. Wala, ubu rero kandi rero tuje rero ndabazanye aho bita mu Rutegama, ni muri zone Kiganda, ni mu ntara ya Gitega, aho nje kubereka ingene bene gihugu. Uno munsi turi ku munsi wa gatanu, ni umunsi w'isoko. Ni umunsi w'isoko nk'uko mubibona. Murabona yuko abene gihugu ngiye hariya, murabona hariya niyo ngiye, murabona yuko abene gihugu bariko barava ku isoko bavuye gusuma. Rero niho ngiye, aha turi mu gatondo, aracyari kare, niho bugica. Murabona yuko zinkwavu, so imisozi myiza y'u Burundi ngijya murayibona. Reka rero ndabatembereze murabe ingene abene gihugu bibereyeho ngaha muri Komine Kiganda, zone ya Rutegama. Iri monument murayibona. So nabemereye ko nzobatembereza. Ubu nyene tuvugana rero ngiye mu isoko ya Rutega. Bose ni sawa. Isoko ya Rutegama iramajahe sa washikana kuranga Bibiri. Ushaka ku isoko. Voilà. Wewe tubereka ibintu biriko biraba. Live for now. Nta bintu ngo urumva ngo ejo, ngo hirya y'ejo. Urabona neza yuko abene gihugu bari ku mirimo. Voilà. Amahoro ni yose. Mumve twaje n'imburugini, imburugini zishyize ku ikomine, hama ubu ko tubajana ku isoko. Urabona yuko abene gihugu bikoreye ibivumvu, urabona aha. Ibijumbu. Ibijumbu. Abene Tubanze tugereyo fresh. Ya, urabona neza yuko ngaha abene gihugu bikoreye. Ndabibutse ko tukiri mu gatondo. Urabona neza yuko abene gihugu bikoreye ibidandazwa. Kandi murabona yuko hasa neza kameme. Hari movement, abapapa, abamama, urabona abantu badandaza amabase. Sa shanga ahantu hari injya, shaka ahantu hari injya ego nyinshi, nta ngwane nzira nzigaho nyene. Shaka untware. Murabona ko ndabatembereza ni mw'isoko ni harya safi safi. Bo murabona ko ikintu cya mbere je kinyakiriye ni ibigori byinshi cyane. Turabakamera neza, tekana. Akira bibiri nibyo mfise. Bo ko mubibona, murabona yuko abenegihugu baba bari busy. Salam. We piga picha. Ibigori. Ibintu byose aba ari fresh sana. Murabona neza yuko abenegihugu ngaha mu Rutegama baba bameze fresh sana. Noma nimwe baba bibereyemo. Murabibona? Ahandi ndi mu isoko mu Rutegama. Mwarasavye yuko nza ndabatembereza mu isoko, mu masoko. Ni sawa boss. Meze neza. Nawe washoye akantu. Safi sana. Mbo. Mwana kwa ibintu byiza imihwi. Muvyeyi ni sawa? Mabuja ni sawa? Meze neza. Ibi ni biki? Bita gute ibi? Nibiharage bita gute? N'intengwa. Intengwa. Ibi ni biharage. Ayi kilo nangahe? Bitatu. Hama ibi? Ani 25. Hama ibi? Aha. Iza niki? Uburo? Uburo nawe mugira gute? Safi sana. Murabona aha ndi mw'isoko mu Rutegama. Aha mubona ndi mw'isoko, murabona neza yuko aha mw'isoko nta kintu na kimwe ushobora kubura. Uburo buba buhari. Ibyo ni ibigori. Iyi nayo ni isukari. Isukari, uburo, ibu n'ubushaza. Naburya n'ubushaza. Okay. Urabona neza yuko ngaha aha mw'isoko. Amani sawa? Bandanye. Murabona neza yuko ngaha aho ndi abenegihugu baho baba bari busy, baba bari mu kazi kose. Murabona ndacyari mu gatondo. Isoko niho ikirema. Isoko niho ikirema. Jyaye narabatembereje mu isoko y'i Buganda. Uno munsi nawe ndiko ndabatembereza mu isoko yo mu Rutegama. Murabona neza yuko injya. Meze neza. Aka n'agaceri. Mbona indya zihari. No kuyagisha none gato. Okay. Fataka. Meze neza. Amafaranga ubona aboneka? Aya ni buke buke, ntayahari. Mwayahari gutwereye. Ubu hari bukene, abantu nta mahera bafise. Mugabe indya zirahari. Indya zirahari. Kiyegeretse. None canke ni kubera nabone baba barimye bigaca bigora yuko baza kubasomera. Mu bisanzwe bararimye, abantu barafise ibyo ibyo bafungura, gusuma si ikirenga. Gusuma si ikirenga. Oya. Ubu baravyirimiye. Baca barima he ngaha mu Rutegama? Ibintu bihimbuka cane n'ibiki? Ibigori, ibiharage, imyumbati, ibijumba. Umva, mu ncamake imfungurwa mbumbarugo muhira basanzwe bazifitiye. None Sa. Ibi uba uri kuradandaza ngaha. Ibi mbona, ndabona nka urafise umuceri. Nta umurima ngaha? Oya, twebwe ino nta muceri turima cyane. Oya. Ah, niyo mpamvu muca muwudandaza. Nko mu vyo udandaza ngaha muri mbumbarugo ngaha nyene mu Rutegama, musa mwifitiye ni nk'ivyahe? Ibiharage, imyumbati, ibigori. Ibi nyene n'ivyimburwa ngaha? Eh. Ama ikiro nangahe? 2500. Ah. Vyahora bigurwa ngahe? 3000, 2800. Ah, umva bitera bigabanuka intuzenye ibeyi. Yego. Ah. None Sa. rimwe indya ziba muri kamere ko ngaha mu Rutegama ziba ari nyinshi. Oya, siko twari tubimenyereye, ahubwo gusa nuko ikirere cyagenze neza uno mwaka, imvura ikaziragwa. Ah, umva uno mwaka indya zarabonetse. Eh. Ari niyo mpamvu mwebwe muca mwifumbereza, kubera abenegihugu usanga mu ngo zabo indya ziriyo. Oya, ntitwifumbeza cyane, ahubwo turashima. Ah, murashima. Eh. Ngaha nkawe nk'umudandaza, urumva umurindi w'abaza kugushorera baca baba bake. Ni bake. Kubera indya bazifitiye muhira. Eh. Ah, Sa. urakoze sana. Eh. Ufite cyari cyo gusa nkeneye kumenya. Yego. Imana iguhezagire. Ndazi biraza kugenda neza. Yego. Merci beaucoup. So, murumva ikibazo gihari. Murumva ikibazo gihari ngaha mu Rutegama. Imifuko yuzuye. None usi umufuko none wuzuye indagara. Nahise amazi. Bose ni sawa? Yose ni aya nangahe rero ngaha? Fata kanone. Fata kato yake. Gashike. Nangahe rero ngaha? Aha nangahe? Anagahumbi 1. 1000. Kandi ngaha aka ai umuryango urashobora kurya ugahaga. None siki Sa? nikire. Aha ni ikire. Okay. So, bakunzi ba Semavumba, aha bandanda ndabatembereza mu isoko. Muze ni sawa? Bana ndabona afise ibi ni bijori? Inkibi biba vyavuye he? Ah, izi ivi Gitega? Go. Mugabo nyene urudandazo ruragenda neza. Buhoro buhoro. Buhoro buhoro, mbwa ntiwidoga. No kwitwa no ntunze umuryango yamara. Ni sawa. Ni sawa ukebu. Ayatunga umuryango araboneka. Aha rero indya mu Rutegama aha mu isoko ziriyo. Indya ziruzuye n'ukuri. Sa? Indya zirahari. Nja hehe? Ga je ndi mushasha ngaha mu Rutegama. Naze gutembera abantu ndabereka indya ziri mu Rutegama. Indya ziri aho hose, itembera isoko yose n'indya gusa. Hari iki n'iki nk'ibintu apare izi z'amasamaki n'iki. Izindi ndya kenshi ziba zihari n'izahe? Ibijumbu, ibiraya, ibiharage n'imiceri byose biruzuye. Biruzuye. Ndabisanga hehe? Tembera aho ugasanga bihari. Asante sana. So bakunzi ba Semavumba, murabona neza aha ndi ni mu isoko. Narabemereye yuko nzokama ndabatembereza mu isoko. Nkuko mubibona aha nahadandarizwa ibintu vy'indagara. Ubu rero murabona hari indagara, hari amafu. Bose ni sawa? Meze neza? Ndabona neza ko wapoyesheje ngaha. Ifu vyose kila kitu ngaho bufise. Gato oya tuyage gato. Kana ka micro. Gafata uko nyene kwiyegerezo yake. None Sa. Jewe banyitwa Adronis Ndayiragira. Adronis. Widandariza ifu. Ifu. Iyi fu ni ya hehe? Ifu. Ifu niyo nasyesheje ni iwacu. Aha nyene mu Rutegama imyumbati irahaba? Imirima y'imyumbati ngaho ibihari? Je nzi ko imyumbati ibihari iwacu mu Rugombo gusa. Bashi imyumbati irahaba ino gose gose cyane. Iyi yose niyo ngaha iba yita gute rero ino fu? Iyi ni ifu y'ibigori. Ah, ni ibigori? Hamiyo? Iyi ni ifu y'ibigori. Ego. Iyo ni ifu y'ubududu. Ah, aha ikiro nangahe? Ikiro 2000. Aha naho ku bududu? 1003. 1003 gusa, umuntu akarya ubugari bumeze neza. Murabona neza ibiharage? Ibiharage ni 25. 25. Kandi vyose nivyo mwiyimburira ngaha? Eh. Nivyo warimye? Nivyo twiyimburira. Ah, nivyo mwiyimburira ngaha nyene? Eh. Umva, muravyimbura mugasigara nivyo murya nivyo mushora? Gose cyane. Ah, numva ne ko ibintu ari sawa. Ni sawa, ni original. Nta nimwidoga? Oya, nta. Abenegihugu ngaha, ikintu c'indya bimeze gute? Basha, ibintu vy'indya kweri turipanze. Umva, ududu burazimbutse, ibigori tuguma twabahereje. Ikintu tutarima n'umuceri gusa. Aho umuceri niwo muca muwuvana he? Turaturangura mu bawurima hariya za Gitega. Za Gitega, za Karusi? Za Karusi. Ah. None ni gute kuri mbumbarugo muhira? Muhira n'ukuri. Basha, mbere nk'ubu we tubuze akavura, ibiharage n'ukuri bimeze neza, ibigori nukuri akavura kabuze nyene. Yego kwe. Nta ngorane? Oya, nta ngorane. I ration muhira abana baba basa neza? I ration. I ration baguma baseka abana basha. Kangahe bajya, kangahe ubu? Ni ukuvuga yuko dufate nk'abiga, urumva bazindukira ku mashuri, bajya saa 6 ku mugoroba. Saa 6 ku mugoroba bakarya ivyo mwirimiye? Ibyo twirimiye. Mu isoko mukaza kuharondera iki rero? Mu isoko. Mu isoko no kuja gucakisha nyene utuntu tudufara. Urabona nkaya n'amavuta. Safi sana. Yego mucuti. Urakoze cyane mu boss. So murumva neza yuko ahandi murabona ndiko ndabatembereza mu isoko. Bo murabona ndi mu isoko, baba bari mu kivi, abagira n'abashona za broderie zande bambwiye yuko ahantu hari indya, bambwiye yuko ahantu hari indya arena. Mama, ni sawa? Uvuye gusoma? Yego. Murabona ndiko ndaja ahantu bambwiye yuko haba hari indya. Sawa boss, nje kurondera ahantu hari indya gusa. Indya bambwiye yuko indya, bambwiye yuko indya. Murabona yuko tugenda duhura n'abavuye gusoma, ni ibintu byiza cyane, ni ibintu bibereye ijisho. Bo murabona yuko n'abenegihugu baba basa neza, murabona abenegihugu ko baba basa neza. Voilà. Ehe rero indya ndazigezemwo, rero indya ndazigezemwo. Murabona yuko bose abenegihugu bose babikoreye. Aha cagenda ari mu Cibitoki. Mama, ni sawa? Meze neza? Aha nangahe nga? 1000, aha ni 5. Itomati rero hose ni 5 rero? Oya. Aha ni 5, aha ni 1000 gutya, aha ni 5. Okay. Izi nizo mwirimiye? Cyane nizo? Oya, nizo turangura. Muzirangurira he? Aha mu isoko. Aha nyene mu Rutegama. None ziba zarimiwe he? Bazirimira mu mirima bagashora tukarangura. Ah, n'ikindi gihe zaguhaye amafaranga nyene? Oya. Iyo ari mu ci usanga zizimbutse. Zigurwa angahe? Zica zigurwa nk'izo usanga ari za 5. Ah, urumva ubu zazimvye ngaha. Zirazimvye. Urumva izi ngaha 1 1 2 3 4 5 zigurwa 500 zirazimvye. Mama we, mpava ngenda ndaziguze namanuka. Urumva difference yo ngaha no mu ntuzenya no mu, murumva itandukaniro riri ngaha no mu Cibitoki. Hamwe twagenda mwarumvise yuko hoho itomate zigugwa 500 ko zizimbutse, mugabo ngaha mu Rutegama itomate z'500 zirazimvye. Urumva aha ni 2 2. Aha mumbona ndi mu isoko indani. Umuvyeyi niwe ampaye aka. Muvyeyi, Natereka ndakajeko. tora aka micro. Ndatore. Tuyage. Ubwenge ni intore ziryoshe. Izi ntore nizo nyene murima ngaha nyene. Nizo twirimira. Yego. Yayo cyane. Urumva 500 nawe kavumbu kose gaterure ndakabereka. Zimuzandira ngahe? Mwako. Aho nangahe? Aha ni bitatu. 3000. Mu Ngagara. Akavumvu kose intore bitatu. 3000. Byonyene. Byonyene. Umva ngaha none kweruka n'ingorane. Kubera baba bazifise. Ubu bose barimbuye intore abarimye. Oya intore ntizimburwa. Intore ntizimburwa. Aye ziraheze. Aho urahejeje. Kuwundi kuwa kabiri hazoza nshasha. Ambuze. Ziriwe ziba zipfuye. Ziriwe ziba zipfuye. Umva izitegereza ko yarazihetse. Uragurisha zigahera bagateka bakarya. Bagateka bakarya. Kandi iyo uzizanye uko bigenda kose zarazihetse. Zirahera. Aho urabizi neza ko ziza guhera. Zirahera aha turahera. Na ABC. Oya naje. Zirahera. Zirahera. So murabona ahandi ni mu isoko. Nzo ndabatembereza murabona neza ko abamama nibo aha nanga. Aha. Bavuze ngo nanga. Bitatu. Isoko. Ndabe kama. Nasi bitatu. Ico gisege kingana uko? Bitatu. Simbi turakakati jewe ndacaza. Reka nje hariya mu mashu. Reka nje hariya mu mashu. Narababwiye yuko murabona hari hepfo. Murabona ijya miduga hariya. Ijya miduga ni ipakiye. Yani yaje kurangura. Ijya miduga yose. Haga nta kindi yayizanye ije kubipakira Bujumbura kijya kubizimbako. Bacha baza kubizimbako. Umviriza ubu ndiko ndabona iyo muza kubikura nzoza nanje ndidugira. Atubeshe. Kuri byose nivyo muri magamaho. Ndabashorera amaho tekana. Reka mbanze ndabifotore. Kubera bavuga ngo ata foto nta cyabaye. Murabona indya. Umuntu azokubwira ngo mu Burundi nta ndya zihari. Muzoshe mumuhereza ino video ndiko ndafata. Izi ni indya. Muzehe ni saga muzehe. Aha nangahe? Nangahe ngaha? Uga muzehe ibe. Muzehe nangahe? Bibiri. Ara mashu. Aya na mashu. Bene wacu. Nangahe ngaha? Ishu ry'500. Senkesa nkagisho. Mama kira bimbwire neza. Sigura ingene ishu ry'500. Ishu ry'500. Senkesa ngene senkesa. Yego. 500 ingazi. Ingazi. Aho ingazi uragaburira umuryango ngaha mu Rutegama. Alhamdulillah. Utuguza ngaho utwo boss. Utuguza ngaho tomate. 5. Senkesa. Ugacugura senkesa ishu. Itomate za senkesa, ugacugura ishu rya senkesa. Senkesa ndafise kugurisha. Senkesa ngacangura n'intuze ni tomate. Ngacangura igitunguru 500. Sa? 500. 200. 500 mbwa ntwari zinga turuze 500 tuzirabe. 500. Nimwe. Voilà. Acha ntori igitunguru cangahe? Senkesa. Cha senkesa. Aho namaze kuronka ishu rya senkesa. Yego. Censhirako ishu rutomati rwa senkesa. N'igitunguru cha senkesa. Rya senkesa hasigaye iki? Hasigaye ikirungo cacu. Cangahe? C'300. C'300. Aho ngeze 1300. Sivyo? Ni trois? Itomati za trois za senkesa. Ishu rya senkesa. Nuza za senkesa ça fait 1500. Ikirungo c'300. C'300. Nkacumba ubugari. Yego. Umunsi ntuheze. Basha uraheze. Umuryango wose. Urarya ugahimba. Kandi ngaho umuryango w'abantu bangahe ngaho? Umuryango w'abantu batanu urarya ugahimba. Ku mafaranga angahe? Ku mafaranga 2500. Bene wacu. Mr. Vibe, tumanuke. Tumanuke. Hari akamaro ko kuguma ngaha. Asha twamaze kuronka. We Bujumbura ujya kurangara. Vugesha uko ugiye mu restaurant. Isahani ya makeya 7500. Mugabo ngaha 2500 umuryango wose. Alhamdulillah. Sa umviriza bene wacu. Jewe narababwiye ati nta bintu iyo ndi mama handi ni hega maga muvyeyi. Naho ndi. Mvuze aha bahita gute ino komine ndimo? Aha turi? Ego. Mu Rutega, ni Kiganda. Ikiganda? Mugabo muri zone? Rutegama. Zone Rutegama. Umviriza rero. Bantu mwibaza yuko ndi Bujumbura, sindi Bujumbura. Nagenze ibirometero n'ibirometero kugira ngere ngaha. Murabona amashu, murabona indimu, ipiripiri, imyembe, amavoka. Murabona rero indya ziri ngaha. Murabona indya, iyi ni imifuko yuzuye indya. Ndi Simbizi wa Semavumba. Mama umufuko ni gwawe? Nangahe umufuko nkuwe? Ntacyo mama mbwira. 90. 90,000? Aba ari biro bingahe? 102. 120 kilo 90,000. 130 kilo. Umva sa? Uvuga amahera muguri. Ikiro ni sisa. Ikiro ni 600. Murumva yuko ikiro c'ibijumbu ngaha mu Rutega bari 600. Sinzi ngahe iwanyu kigurwa ngaha. Ico nico c'ibijumbu birahari. Ndibaza ubanganye mu Rutegama gama. Sa? Ubanganye mu Rutegama. Muhira wasize ibyo baza gufungura. Yego. Wabasigiye iki niki? Bana na kimwe muvyeyi. Ati hasize utuboga. Ibiraya bireze. Warimye? N'ibiharage. Warimye. Umva mu ncama yake ivyo usiga nivyo warimye. Nivyo wasumye. Nivyo yarimye. Nivyo wasumye se nivyo warimye? Nivyo nirimiye. Ivyo wirimiye. Ibiraya nivyo Bisigura yuko muhiri wawe nta nzara iriyo. Nta nzara ihaje, nta nzara nitarako. Oya. Indya ziraboneka. Indya zirahari. Wirimira. Ibijumbu birahari. Wirimira. Yego. Eka je nkeneye kumenya yuko ari byo usuma sanga ari byo Oya je nivyo nirimiye. Safi safi. Uno munsi nawe waje urabona mu Naje kurangura. Apana kurangura gusa. Yaje no guha amafaranga leta. None isi gitansi wadirishe. Yego. Asi amafaranga yemba abakozi ba leta. Siyo bamwe barabara. N'abakarani. N'abakarani muri aya nyene. Yari taxi. Yari taxi. Yari taxi marché. Murabona neza yuko abenegihugu bo ngaha mu Rutegama baramaze kwitahura. Bararima mbumba rugo uva nk'ubu urafise ibigega muhera vy'indya genre stock. Indya zirahari. Mujya muhira. Twebwe tuje kurangwa tuba tuje guhiga umunyu n'amavuta, agaceri tutarima. Canke agafumbire, amafaranga y'agafumbire. Akangeri. Mbwa ibisigaye muhira nturima ngo ushore vyose. Oya. Oya sinoshira ngo nicure. Sawa sawa. So bakunzi ba Simbizi wa Semavumba, jewe nibaza vyari ivyo. Ahandi ndi mu Rutegama, aya n'amapapayi, isoko yariyi. Ukeneye kumenya isoko ya Rutegama aha ubu uri kuraja Igitega. Aha rero ndiko ndamanuka ahantu haba hari imiduga. Ndiko ndamanuka ku miduga ibije gupakira ino mizigo yose. Bimwe bitwara i Bujumbura. Nkuko babibona. Murabona ko ndiko ndamanuka. Voilà. Tugomba turabe ibidandazwa ukuntu babipakira. Voilà. Urabona. Ehera abarebe. Mwabonye bya bijumbu mwe tujye Bujumbura ngibi ngaha. Murabona ko ama probox ariko arabipakira ngaha. Mwabibonye? Abiko birapakirwa ngaha rero mu gisagara. Ukuri kwamye izuba riva kandi ku beyi nziza twabibonye. Nta busuma. Nawe ukeneye kurangura. Ehe amapapayi tuzoyasanga muri Roka Golf ryazimvye. Mama nguyu ngaha ariguriye igitoki. Nisaga muvyeyi, nico uguze? Ukiguza ngaha ico? 10,000. 10,000? Igabaje mabambeshe mani. Ico cyose ni 10,000? Ayo ugitwaye muhira. Ugiye kugisangira n'umuryango. Safi sana. Murabona rero ko ama pro box ngaya ngaya. Rutegama ngiyasheshe. Pasteur uyu n'umwungu. Murabona rero Rutegama ngiyasheshe. Voilà. Mbo. Ebana. Jewe ntimuzovuge ko ntababereye icyabona. Ntimuzovuge ko ntababereye icyabona. Ngizi indya ziragiye i Bujumbura. Ngizi indya ziragiye i Bujumbura. Indya zirabasanze i Bujumbura. Izi zanye ngizi. Ni sawa boss. Izi ziramanutse bwa mara masenge. Yego. Nkakaguzwa ngahe? Kamwe kamwe. Gahagaze nko ku 8000. 8000 gakose. Yego. Kagahando bama kuri 5000 ngaho kagwa 8000 kose. Oya, duto duto gusa. Mugabo none si 5000 siyo bansa y'Ibujumbura sidabazi. So ngaya makinga aragiye. Ngaya ngaya makinga aramanukanye imizigo. Mwabonye? So ngaya Mutama ni sawa? Uwo ni umufuko w'iki? Umufuko w'ibijumba? Mbo. Murabona yuko nitwa tingatinga ngiyi baje gupakira. Aha rero ndi ni mu Rutegama, naberetse mu isoko, naberetse ingene ibintu bimeze. Murabona ino miduga yose, murabona amakamyo, aba bose nabaje gupakira indya zimanuka i Bujumbura. Jewe ndi Simbizwa Semavumba, ndabakunda cyane.